Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta, oindii cenàbura cuatru de su mesi de gennàrgiu, bieus ita novas ddoi at. Arrutroxu dae su de duas pianu, Carloforte, ariseu a primu noti una fèmina arrivatu a terra dae su balconi innui fiat atendendi a is fainas de domu. Totu in d'unu, pro caxonis de compudai ancora, at stramancau s'ecuilìbriu e arrivatu a terra. S'arrutroxu est acuntèssiu pro sorti mala, is agiurus de sa Cruxi Asulla funt lòmpius in deretura e, Averendi su dannu e is fraturas de sa fèmina, ant decìdiu de tzerriai s'elisoccorso chi dd'at batia a su Brotzu me innui est ricoverada. No iat arriscai po sa vida. Poste Italiane, sa chèscia si spraxit finas in Igrèsias, a pustis de Domusnovas chi giai dae unas cantu mesis est sufrendi fartas de servìtziu Me in su manìgiu de sa posta, cun bulletas trighendi o ispèrdias e giai sa matessi cosa cun is imbòddigus, sa matessi cosa est acuntessendi in Igrèsias puru, aundi ddoi at genti chi no arricit currispundèntzia dae cust'istadi passada. Ddoi est calincunu chi, a pustis de peleas meda cun is ufìcius postalis, est arrinèsciu a ritirai bulletas scarias e ammuntonadas de diora. Su sìndigu Mauro Usai, striullau finas dae is chèscias de biventis, at tzerriau su prefetu a manera de ponni rimèdiu. Intre is bixinaus chi sufrint de prus is fartas ddoi est Serra Perdosa, innui biventis de Fregata Nord ant aparixau una regorta de firmas. Sa torrada de Poste, a narri de s'ufìciu imprenta de Poste Italiane, Is fartas iant a pertocai cussas istradas innui stramancat sa toponomàstica e no iant essi crarus is inditus de is biventis me in is domus. Una teoria chi is biventis de su logu furriant a farrancas a susu, proita a narri de custus, is nòminis de is arrugas ddoi funt e funt crarus meda. Àstrigu, sa Protetzioni Civili bessit su bulletinu de allerta pro su frius chi est acarrexendi a àstrigu in montis e pianus de s'ìsula. Sa Sardigna si ndi scidat asuta de unu tretu de cilixia crariosu pro mori de is temperaduras asuta de su zeru. S'avisu de sa Protetzioni Civili at primiciau ariseu noti e s'at a perlongai finas a sàburu a mengianu a is cincu de gennàrgiu. Me in is previsionis, is temperaduras sighint a smenguai cun arrutroxus finas a tres gradus asuta de su zeru, cun s'arriscu de s'àstrigu me in is istradas. Donai atentzioni, intzandus, guidendi e moveisì pro cummissas de importu sceti. Arremonaus a is chi depint viagiai me in sa centutrintunu trassendi in campera ca depint tenni is cadenas pro is arrodas avatu. Eventus a ingiru, sa chistioni RVM, cenàbura imbenienti, s'ùndixi de su mesi de gennàrgiu, a is seis oras e mesu de meria, a che sa Domu de su Pòpulu, Casa del Popolo de Carbonia, arruga Barbagia ùndixi, Ddoi at essi un'atòbiu po arrexonai a pitzus de sa chistioni RVM, sa fàbrica de bombas tedesca posta a produsi in Sardigna cussas bombas chi sa Germània no iat a podi bendi a su governu saudita chi ddas imperat pro isperdi sa popolatzioni de su Yemen. A su centru de sa dibata ddoi est sa pelea de sa riconversione chi biventis de su logu, a su prus e prus pistighingiaus dae is acuntèssias internatzionalis e is torradas Me in su logu funt preguntendi a sa polìtica e a is majoris de sa sienda. Is atrus arrexonus ant essi a pitzus de sa lei centotantacincu de su noranta pro sa produsidura de bombas e sa tzerriada a su TAR, Tribunali Amministrativu Regionali, contras a s'ismànniu de produsidura. Gràtzias po ascurtai Noas in Curtzu, si teneis prexeri s'agatais sempri innoi po is editzionis a imbenni. Ariosu.